Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ofalitsa nkhani za chipani cha Malawi Congress, MCP, a Jessie Kabwila apempha akuluakulu a chipani cha Democratic Progressive, DPP, kuti asalowetse ndale ku nkhani ya njala, koma m'malo mwake athandize aliyense yemwe wakhudzidwa ndi vuto la njala. A Kabwila anena izi pomwe ati pali mphekesera zoti anthu ena otsatira DPP akufuna kukapereka thandizo la zakudya kwa wachibale wawo wa mtsogoleri wa dziko lino, a Richard Yeremiah Mwalimu, apamudzi wa Mbunjika ku Mdika, boma la Dowa. Dr Kabwila ati a DPP asagwiritse ntchito njala pofuna kuonetsa ngati Dr Chakwera sasamala anthu akwawo, koma m'malo mwake athandize onse omwe akusowa chakudya, kuphatikiza onse omwe akhudzidwa ndi vuto la njala mchigawo cha kumwera. Inuyo mukati muonetsetse, awa ndi abale a president athu, koma ngati mukuganiza kuti chifukwa cha chimene chocho ndekuti ifeyo sitibwerera mboma, mukunama. Ndipo tifuna tikupangeni encourage, pitani kumene mukapatse, ndi Malawi monga wina aliyense. Koma zoti mudzidzati mawa alowa chipani cha DPP, masewera amenewa ndiye mukunama. Kulibe Chakwera angakalowe chipani cha DPP chifukwa akudziwa zakuyipa kwa anthu inuyo. Chipongwe chimene chifuna kukachitika ku Dowangwala musawaletse, musalimbane nawo. Ndipo ife ndi chipani cha bata, asapangidwe attack mnjira iliyonse. Ife tikukufunani kuti munyamuke mukapatse. Inuyo mukati muonetsetse, awa ndi abale a president athu, koma ngati mukuganiza kuti chifukwa cha chimene chocho ndekuti ifeyo sitibwerera mboma, mukunama. Ndipo tifuna tikupangeni encourage, pitani kumene mukapatse, ndi Malawi monga wina aliyense. Koma zoti mudzidzati mawa alowa chipani cha DPP, masewera amenewa ndiye mukunama. Kulibe Chakwera angakalowe chipani cha DPP chifukwa akudziwa zakuyipa kwa anthu inuyo. Chipongwe chimene chifuna kukachitika ku Dowangwala musawaletse, musalimbane nawo. Ndipo ife ndi chipani cha bata, asapangidwe attack mnjira iliyonse. Ife tikukufunani kuti munyamuke mukapatse. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.